Cɛ ner kɛ mal. Ɛn dämadun Gatbɛl Bol. Tëëkɛ mi tɔt mɔ bä lan jɛ. Mɛn la dee kui̱ thil matkä kiɛ disunity kä community dan. Cɛ lɛ ben wi̱i̱dɛ ɣöö tëëkɛ mi tɔt mi dee bä lar thi̱n. Ŋäc kɔn community dan cucɛ lo̱ŋ. Kä mɛn cucɛ te thil matkä te thi̱n. Kiɛ mɛn jakä ja cucɛ thil matkä. Kɛ ɣöö rik diaal in jɛ kɔn ci kɔn mi nyuak kɛɛl. Jɛ tuɔɔp ram mɔ kɛ tuɔɔp dɛ kui̱c mɔ. Dɛ riɛk ram ram ma jɛ kui̱c mɔ. Bɛ tuɔɔp kɛ jɛ bet jɛ kui̱c mɔ. Bet ram mɔ jɛ kui̱c mi. Bɛ tuɔɔp kɛ jɛ bet jɛ kui̱c mi. So thil matkä cɛ kɔn moc kɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t. But cɛn mɛn bä bä lat cikɛ dup diaal ŋäc kɔn thil matkä ŋuan dup kɛ. Rolan. Ya, tëëkɛ dup di ŋuan. But tëëkɛ dup da̱ŋ rɛw ti go̱o̱r bä bä lat. Ti ku contribute ɛlɔ̱ŋ kä thil matkä dan kä jɛn community mɛ. Kiɛ rɛy dhɔr mɛ. Rɛw ti tekɛ rɛy cieŋ ni kɔn. Ɛn ran tekɛ jɛ. Ɛn ran kä community dan tekɛ jɛ. Dɔ̱ŋ dee ka nɛy ti kɛl kɛɛl. Thilɛ kɛ kä kɛ mɔ. But ɛn ran riw nath riw nɛn ŋuan. Dee lar 95%. Tekɛ kɛ kɛn cieŋ da̱ŋ rɛw ti. So la kɔn ka ignore dɔ̱ŋ ci kɛn thil matkä ci kɛn nɔ. Kä nɔŋ kɛn thil matkä lɔŋ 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 kɛn tuk ŋuan pa̱ny tin ku thil matkä nɔ. Rɛw ti mɛ nhiam. Mɛ la ja lar ŋak. Lɛnyɛ na bä mɔ riɛt mɔ ŋäc kɔn la kɔn a lar. Ɛn ran la lar kiɛ riw dan la lar. Ŋak lɛnyɛ na mɔ mɛ la na mɔ bɛ ti nyun nyuan bɛ lat kuk na ti rɔdiɛn luɔt. Especially kɛ tamɛ ti kɔn thinɛ. Tamɛ ci di kɔn ci kɛ ŋuan tamɛ näk buɔth kɔn. Tamɛ liw kɔn kɛ ko̱o̱ri kä ji̱ thiek kɛ dan diaal. Ci nɛy ti ŋuan kɛn kiɛ ci gaat ti ŋuan kɛn. Cɛ kɛ nöŋ ruacnɛ kɛ kui̱ lat kä cuŋkä do̱r. Tha̱a̱ŋ gua̱n di na kuɔth canɛ cuɔ̱n nan canɛ ŋa̱c. Cɛ ben wi̱i̱du mi gɔaa go̱o̱r ɣöö dee kɔn cuɔ̱n nan dee kɔn ŋa̱c. Kɛ mac kɛ cuŋ kɔn. Mi ci rɔ luɔc la ruac. Bi riɛt ɛmɔ bɛ ben kä ji̱ bɛ tekɛ ram bi riɛt ɛmɔ bi la̱rɛ. Kä ma latdɛ ni ɣöö ɛ do̱r ɛ cuɔ̱ndɛ ca mac. Ɛ do̱r ŋäc cuɔ̱ndɛ. Inɔ bä cäŋ ci lɛ ben jɛn wi̱i̱du bi na com. Ito canɛ lɛt wuni canɛ lɛt kɛ tet wuni. Kɔn ci ŋɛn galam kiɛ kɔn ci ŋɛn pɛn. Canɛ buɔ̱m puɔ̱nydan canɛ mathin canɛ lɛt. Bi riɛt mɔ bä ben. Ba la riɛt cɛ kɛn ca lɛr ran cɛn kɛn liŋ ba la somewhere. Ŋak la na ŋɔŋ ruany ba ŋɛ kɛ media. Kiɛ cäŋ kiɛ media bä cäŋ guath duɔl community kä la ŋa la lɛr na. Bi riɛt ben kä tha̱a̱ŋ nath ŋa̱th la na ŋɔ̱ŋ baŋ na di ŋa̱c nɔŋ nɛy na lat di ŋa̱c nɔŋ tem lat di ŋa̱c nɔŋ te kak di ŋa̱c nɔŋ te ɔk. So bi riɛt mɔ bä tuɔk. Riɛt mɔ ɛ riɛt til. Ɛ riɛt til kä mi luni ɣöö ji̱n ci ja̱ nhɔk i̱ tim riɛt ram mɔ ɛ ŋa̱c. Mi dee lɛ jɛ ɛ yɛn jɔɔc ɛ tɛny ɣöö ram mɔ tik mi ŋäc ɛ la thuɔk. Bi gak thilɛ mi ŋäc kɛ kui̱ ŋukä kɛ kui̱ ti̱i̱l kä. Riɛt mɔ bek kɛ dup ti ŋuan ɛn mɛ ci raan ɣɔn mɔ kɛmɛ na cäŋ ci lɛ jäŋ diɛn ŋi̱i̱c na kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bɛ tɛn kɛ nɛy ti lo̱k ba wä ŋak leny na mɔ. Yɛ tɛt kɔn gat kɔn ti ŋuan ti ci mir mi di̱i̱t ti kɔn thin. Cuɔc di̱i̱t ti kɔn thin ɣöö riw dee bith ɣöö bi na lat. Tɛmɛ bɛ kɛn ruac. Cum na kä pi̱c jɔɔc a pi̱c lɛt kɛn. Can dal lan ciöt kɛn ŋa̱c kɔn pa̱ny kɛn tëëkɛ nɛy ti ci raan gɔ̱a̱r pa̱ny. Kä ci gɔ̱a̱r mɛn ci gɔ̱a̱r ci bi la̱th la̱t. Dɔ̱ŋ puri, dɔ̱ŋ debi, dɔ̱ŋ gɔri buɔ̱ŋ, go̱r ɣöö dee na tekɛ kɛ ŋiɛth business bä rɛɛkä. Yɔm ci ɣɔn ilät ina bi riɛt mɔ bä ben ba jiök leny na mɔ tim ŋäci. Kä leny na kɛ duɔl a thɔk. But kɛ kui̱ tilkä ba jiök leny na mɔ. Nɛy di nɛy tɔ cikɛ nɛy dee cuany ni kɛ dɔɔdɛ ɣɔl lak ɣɔl. Riɛt rɛwdɛ. La bee kä ram min ku duɔl a thop kiɛ ram min te mi ŋäcɛ mi go̱o̱r ku ilɛ thop na. Bɛ riɛt inɛ bɛ wä ŋak te mi ŋäcɛ nu. Ilɛ na nyuth nyin mɛn inɛ ciɛn jak wä ben mɛ bɛ ŋa̱c. Kɛn wä ciɛn la tuɔm ni ciɛn wä ben mɛ bɛ ŋa̱c. Bi riɛt ɛmɔ bɛ ben kä ram mɔ riɛt ɛmɔ tɛ kɛn riɛt nhiam jäl kɛ kɛɛl. Bi lun wä riɛt nhiam ram min kual go̱r lat kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ kui̱ tilkä bɛ lo̱k liŋ duɔ̱ɔ̱r. Riɛt rɛwdɛ bi ram min ku duɔl thop kɛ kui̱ liakä. Bɛ latdɛ min cɛ go̱r min cɛ tok i̱ latdɛ bɛ bi yar. Kɛn dup da̱ŋ rɛw tɔ lɛr cie ci wä kɔn tamɛ guic kɔn cie ci kɛn thil mat kɛ ci kɛn nɔ nɔŋ kɛn thil mat kɛ di nɔŋ kɛn thil mat kɛ bi support bi ŋuɔ kam ni da̱ŋ rɛw tɔ. Ram mi thop duɔ̱ɔ̱r kɛn ram mi thop duɔ̱ɔ̱r ram mi kam duɔ̱ɔ̱r. Bikɛ tek ŋu bikɛ tek disagreement. Ci kɔr bi support kam ni kiɛn. Ko̱di ko ci tiɛɛl ben kɛnɛ liak. Cɛnɛ dɛ ko ci tiɛɛl ben kɛnɛ liak. Ci tiɛɛl ben kä ram min kual nyuɔth duɔ̱ɔ̱r. Ci liak ben kä ram min kual nyuɔth duɔ̱ɔ̱r. Kɛ duɔ̱ɔ̱p i̱ duɔ̱ɔ̱p mɔ bi support bɛ ŋuɔk mi support ŋuɔk yɔ. Cäŋ lɛ dɛ kä ram mi jɛ kui̱c mi thil mi ram mi naŋ than. Bi ŋut tëë di ŋuɔ ci na tek mi cal disunity. Ci thil mat kä yɛ tuɔɔk ti ti kɛ ti wi̱c kɔn ci kui̱ kɛn ci kɛn kui̱. La yɛ tuɔɔk kam yɛn friend bɛ ŋɔaŋdɛ wä com ni kä community di̱i̱t mi. Kɛ mi la yɛ lar kam dun yɛn friend di wä lar bä mɛni wä kɔn ci ŋɔak. Ɛ bɛ community la cieŋ dap ji̱ thi̱n kɛnɛ cieŋ dap ram muɔth thi̱n. Ɛ bɛ wä däk ɛ bɛ wä jɔɔc ci kɛn bi support. Kä rik ti cikɛ jek dɔ̱ŋ ba cɔl thil mat kä. Dee kɔn kulɛ pɛl inɛ. Ɛn riet ciew ciew la lar mɔ kam du yɛn dämuɔɔr kiɛ mi la lar kä rɔɔr mi guic i̱ cie dɔ̱ŋ thilɛ mi yɛrɛ. Lam ni rɛyda dil guec. Lam rɛyda dil guec. Lam jaŋ ji̱ riɛt ɛmɔ. Dee wä cop kä wä mɛni community kɛ liw in di̱i̱t mi dee yar. Mi dɔ̱ŋ la guic ji̱ lär in jɛ ram mi lär in jɛ ram kɛl mɔ particular person mɔ mi nyiir mɔ. Bɛ cop kä bɛ tɛth rɛydu riɛt ɛmɔ. Bɛ cop ni wä bɛ community di̱i̱t mi bɛ da̱a̱k. Yɛn kualɛ cɔl thil mat kɔ. Yɛn nɛy ti yɛn cɛ bä pɛlɔ. Ey. Thaŋ ɔ ba juac dɔɔr. Yɔ la bɛ juac. Ley di a läk buɔ̱n ɔ kɛ läkdɛ, läk buɔ̱n ɔ kɛ läkdɛ, läk mok kɛ läkdɛ, läk thi̱i̱l kɛ läkdɛ, läk guɔ̱r kɛ läkdɛ. Thil mɔ mat kɛ thilɛ kɛ unity. Dee mok cam gua̱a̱ ci thil dee luäk. Dee guɔ̱r cam gua̱a̱ ci mok dee luäk. So mi go̱o̱r wä bi ji̱n ley duaar mi ci go̱o̱r bi te mat kɛ na. Ba i̱ cuac duaar bi wä lak a wal. Can kɛ päl. I̱ yɔ cu wä dɔ̱ŋ lar ni riet jiɛk ji̱ ram jɛ jac ɔ. Dɔ̱ŋ ci lɛ dhɔŋ ni jɔk, dɔ̱ŋ ci lɛ dhɔŋ ni jɔk rɛ kɛ yɛn gua̱a̱ tɔ̱. La dɔ̱ŋ ni wä ci kɛn kui̱ kɛn dup dɔ̱ŋ rɛw ti. Dhɔk ɛlɔ̱ŋ. But ci kɔn ŋäc kɛ te kɛn rɛy cieŋ ni kɔn normal. So duŋ mi dee kɔn ɣɔn kɛ pɛl mɛth di ja ɣɔn kɛ yuth piny ni kam du yɛn a dämuɔɔr. Ɛn ɔ mɛni community kɛ lo̱. Ci mi di̱i̱t mi dee community bi dak ciɛ dee lar. Ɛn a bia te mal.